Banan rialuithe na Cúirte le go leor réimsí. Ach beidir gur mór an tianta sé a tionchar héal an spórt. I gceann dá cásanna is cáiliúla, or na thuirt ag imreoir soccer Belgach Jean-Marc Bosman, dúirt an Cúirt Bhreithiúnais nach féadach sraithanna soccer srían na chur le líon na nimreoirí achtracha Aontais. Dúirt sí chomá go raibh an córas ceadaí de chumann díal imreoire a dhiúltú, cé gur tháinig deireadh lena chonra, neamhchleathach. Lena curú tús le ré an aistrithe héir agus lena ligtar de bhéadú shráide imreoirí fud an Aontais. Dar bhíú le cásanna eile tionchar an cháis sin spórt eile, ail kisbheil, líróid láimhe agus cricéad. Agus bhfuil na chearta céine ag imreoirí ó aon tír, bhfuil có-aontú thir gluaiseacht na n-áirithe acu leis an Aontais. Tá tionchar ag dlí an Aontais an gcuí mbreathnaímid spórt chomá. In 2012, rialaí an Cúirt nach féadach únéirí nó poibilthirí spórt a chearta teilifíse a dhiail bhean náisiúnta eisiach. Agus nach féad bhí cosca chur chuoine cuairta díchódathe satailíte a úsáid ó thír eile san Aontais chun breathnú chluichí. I gcinne eile, dhearbhí an Chúirt Generálta gur féidir le tíortha a éilimh go gréilfí gach cluiche den churann domhan de soccer agus chréimh chomórtais na Eorpa teilifís séir go héir watha le leas an phobal. An gcuí sin, cinntiú Cúirt Bhreithiúnais an Aontais Eorpaigh bhfuil cothrom na Féinne ní hamháin an bpáirc ach as an bpáirc chomá.